jinika davata xwe rast ken, govenda jinika. Davata xwe rast ken. Belê şeva diyariya ji tarafê biravê Erhan Dinç Serxatra Muxtar Ayhan Dinç Serxatra Tava Cehilê Berûja Mexsî selametîna pîroz baja bîk û zava selametîna rêza govandê kire diyarî. 1 milyar gelek gelek spas.